sentep metenzükdang, Tsüngrem sentsüwangshidakja, pa tenüngsang ken kar atemba ajanga asenoki shilem agidi, ibaji metenzükdang ni asenok den temoatsü meshia tatsüka sarasademdi. Temeimba Oba, ne taochi aser temeim tulu asoshi onoki kanga dang pelar, ne tenüng asanger, tanü iba temeshi amung ne chirtem koika yangi sentepa lir. Oba nai onok ajak meshitetjang, onoki na tushidang aser na sentsüwangshidaktsüdang, aser ne tenüngsang ken atendang, Kibuba na onok den tenang ni ta. Na nungi dang iba mapang tatsüka ne tenüngsang ken atendang, Kibuba i onok ajak moajang aser semdangang ta, tashi mishia sarasademer Oba, ya ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Ken züngdangba 16, hymn number 16, 16. O meyir jangi ken tenang, kü kümtetdakba nem, sentsüwangshi Tsüngrem chuba, pa takokba tulu. Kü Kibur Tsüngrem taojisang, alima ajak nung, ne tenüng merena yutsü, kü dang nai yaria. Yisu den maki tetsübu, tejashi samatsü, ya menen pur na rongnung ken taküm tesülen lir. Pai menen tashi raksatsür, tebu oketjiyong, pa züi menen shidoktsür, pa züi ni kümzü. Ken züngdangba 18, hymn number 18, 18. Ajaki Yisu külema, tenyari külema. Ajak madak chubatsüsa, pa nem kurang semjang. Ajak madak chubatsüsa, pa nem kurang semjang. Pa nem takok agütsüba, menen puri tama. Ken züngdangba 24, hymn number 24. Ken züngdangba 25, 25. Temeim akili kümzük menen nungi, temenen nung teimlatsü makai lia. Tesangwajen atokaka mela angu, menen nungi lisakdaktsü meim agi, meim agi kenela, meim agi ni aneptsü, meim agi kü Kibur maksü, kangki leni yokba tenüngsanga. Meim agi Calvary nung Khrista asen, ni ama meneni süyong koda asen. Meim agi kodang apok yimli angu, ni alangzük meim agi tatok angu, meim agi kenela, meim Tashi nungi ni alitsü pelareni. Ali nung yarir mali tang, kü dang meim, meim agi kenela, meim agi ni alitsü, meim agi kü Kibur masü, kangki leni yokba tenüngsanga. Ano ka tendi, ken züngdangba 39. Hymn number 39. Ni ani yangu Yihova bendali ajanga, Oba na tashi tuluba sotang ni mokokleyi. Odakji yongtsüji dakja, jangratem jang kenela, jangratem jang kenela, tsübok dang kenela pokjang, taneptsütsü ayimdang. Kü taküm arishi peyu, mitongshi ania. Tashi tulu kümtetdakba, na kü tashi jungkoksa. Na kü tashi jungkoksa. Nurdatsü küm ni atongdang, tetsübu kecha makai, tesem ajanga aria, taneliji tongdakjang. Tenüngsang ken, tenüngsang ken, ken den tina tushia, ken den tina tushia. Tanü temeshi amung nü Yisu Khrista azü yalangzükba purtem koinaka. Temeshi amung nü pa külemtsü yongya seta tenla kidang arogo. Khrista temeim salem den arogoi pela agizükba maneni lemsateper. 26 January 2025 devotional service information yamai lir. Indian Gospel Mission, North East India, Guwahati ajanga IGM North East India, Alumni Second Line Leaders Training sentong Guwahati nung shilem agitsü, Reverend I. Wati, Pastor, oa tendaki, sarasadem nung asenoki maneni yaridi. 20 and 21 January 2025, Pastortem kümkümshi sentong ABAM-i ayongba Impur nung agiba asen arogo nung ya sanaker asen tashi tua temoatsü ngua tener aluba osang lemsateper. Tanü ya 26 January, Youth ministry tenzüker melentepa sentong agitsü lir. Asem ako nikongtsütsü nungi tenzüka iba tenla kidang iba sentong agitsü. Asenok tenzüker melentepa ya NT nung ka aser youth ministry nung separate sa parnok aika lir. Sangar sangji aika lir aser aji ajakji aji NT nung agitsüji majunger ta asüba agi parnok separate sa agidang arur. Anungji parnokbo jilidang tanü agitsü. 1st February 2025, Christian Education Ministry tesayur training agitsü. Ministry ajak iba ministry anema iba atema asenoki sarasadem nung yaridi, aser training nung tesayurtem metema tentettsü asenoki yaridi sarasadem nung. Taruba Deobar ta ibaji 2nd February 2025, combine tekülem agitsü. Aser iba anogo nung tapa tenzüker melentepa sentong agitsü renema lir. Aser iba kasa anogo nung teti inyakba ama tanurtem final exam agütsür purtem atema sarasademtsüba mapang alitsü. Ajak metema arutsü, aji kanga dang mepishia metetdaktsür, tenzüker melentepa sentong atema tanener aser tasen shimer ajak dangi office ajanga sentong den shiti yoker. Kar iba shiti mangu nunga committee ne dangi sarasademtsü arua lira, marendaki meratai sentong nung arua tentsü mepishia metetdaktsür. Asenok lokti tulu aser aiben aji shiti abendangji nendaka benaka kangenbo misplace aser, anungji asenok membertemi aji angalemadang, ne dangi sarasadem arua na shima tokrabang committee kecha marendaki arua sentong nung atentsübaji arogoi metetdaktsür. Taruba Deobar, 2nd February 2025, Sunday School tenzüktsü. Anungji tsüraburtemi tanurtem mapang shitak nung agiama renemer yoktsü mepishir. Sunday School ya kanga dang tongtibang lir, aser yangi tesayurtem teti timrok tajung nung meranga dang parnoki sayudaki, anungji tsüraburtemi aji aikati kanga dang nendaka aniarur, anungji asenok ajaki maneni iba ministry asoshia sarasadem nung yaritsü kanga dang mepishia metetdaktsür. Tanü ya asen fellowship sanüker Reverend Kika Jamir, Town Fellowship nung tendaki, pa ministry asoshi asenok ajaki sarasadem nung yaritsü mepishir. Ni asenok den Tsüngrem o ka yamai azünger. O arung, Kibuba dang asenoki tendi arung. Asen tekümtet lung dang asenoki tepela ola yokti arung. Tenüngsang agi asenoki pa tsüngdangi odi arung. Tenüngsang ken agi asenoki pa dangi tepela ola yokti arung. Kechiaser Kibubaji Tsüngrem tulu ka lir. Aser tsüngremtem ajak madak chuba tulu ka lir. Pa kü nung alima tarok lir. Tenem kolaktemjia pa meyong. Tzüyim pa meyong, kechiaser pai aji yanglu. Kechiaser pa ket agi ali takongji yanglu. O arung, asenoki külemdi aser apudakdi. Asen tianglur Kibuba madak asenoki apudakdi. Yangi kü tetushi pastor, toklanga tenzükertem, Aser amangba purtem, ana aser talang nungi koika seneba lir. Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem den küm tasen salem maneni lemsateper. Iba den ailen jajar kar danga iba tekülem nung tena lirabang, natemba agi iba tekülem talimera kedaktsür, anungji asenok ajak külemi longjemer külen, pa sanga, pa tushia mendi ta maneni ayongzüksemer. Asenoki iba tekülem tenzüka ken ka tendi, Ken Züngdangba 31. Kü lenük ne meyong. Ken Züngdangba 31 asen choir ya anir, asenok ajak külemi noktaker tendi. Ajak mendi. Iba tekülem tenzüka, asenok ajak idang telok sarasadem ka kiner, aser iba sarasadem nung bilemtettsü asoshi ni onük kar yamai azünger. Iba 2025 küm asenok Naga lima aser Dimapur lima natural calamity nungi kümzükang ta mezüngbuba nung asenoki shidi. Aser iba den ketsü kirong kanga pulua lir, item nungi kümzüktsü asoshi Tsüngrem dang shidi. Tanü ya asen India nunger asoshi kanga dang tongtibang anogo ka lir, 26 January. Anungji iba anogo temoatsüba nung süitsü asoshi Tsüngrem dang taoji meshia asenoki sarasademtsü. Aser ano kiyimertem aika anünga lir, item kiyimtsü alirtem asoshi, sanüker ya anir kiyimtsü kiburtem asoshi asenoki maneni bilemteta sarasademdi. Aser semetem nung tasüba kibong ana ta shia churua lir, item mangyimer atema asenoki bilemteta sarasademtsü. Aser tatembangsa, iba sentong nung Tsüngremer ain tatemba alitsü atema, Tsüngrem dang tashi tasen meshia, asenok lokti ajaki külemi sarasademer külen sentong tenzükdi, külemi sarasademdi. Hallelujah, Oba Tsüngrem. ne temeim yimli bilem tulu asoshi, maneni Oba nenem tenüngsang aser konang aküm tetushi agütsür. Ne taochi yimli bilem ajanga, anogo tajung, taküm tajung, onok nem moatsüba, ne tekülem kidangi senteper külen, ne taochi ola proktettsüsa, nai iba mapang tajung bener aotsüba asoshi nenem tenüngsang aser konang aküm tetushi agütsür. Iba 2025 küm, Oba Tsüngrem, natural calamity, Oba takoksatsü, teraksatsü, aser tasütsüba, tataloktsü, kechisa ali, item nungi, ozü Nagalima, aser ozü Dimapur yimti kümzüka yuang ta, ne dang taochi meshia sarasademer. Kitsü kirong nungi kümzüktsü asoshi, ne tawabangba, ne tatemba liang ta sarasademer. Tanü anogo 26 January, ozü India nunger asoshi, tongtibang anogo, anungji iba anogo nung, ne tesüneptsüba, ne temoatsü agi, iba anogo shitsü asoshi taochi meshia maneni sarasademer. Oba Tsüngrem, ano, iba ita kimtsü kibongtem, aser kiburtem asoshi, maneni, tanela nung kibong tenzükba, Tsüngrem ain nung tenzükba kibongtem asütsü, parnok kibongtem asoshi sarasademer, aser pastortem, kolizüng agütsütsü asoshi, O Oba, parnok taküm, nai amshiba ajanga, kibong tasen temoatsü nung tenzüktsü, Yisu nai maneni moajang ta sarasademer. Tang iba mapang nungi tenzüker külen, Oba Tsüngrem, kechisarena kendenba, aser sayutsüngiba, nela yua züngba, sentong kechisarena malir, item ajak madak, Oba ne tesüneptsüba ne taochi aina ajanga, onok sentepa lir ajak temoatsü ngur senshitsü, nai onok moajangma. Nelar ajanga Tsüngrem o bener aruba nung, temoatsü tulu angutsü, nelar taküm amshiba ajanga, Oba na tali sentsüwangshidaktsütsü asoshi, ano nelar taküm maneni amshiang. Yisu nem dang, iba sentong, ajunga bendanga mokja sarasademer, ya ajak Oba ne meyong sang. Amen. Tang iba mapang nung, tenla bendenba mapang, aji asen sanüker nem bendanga agütsür. Asenok teloki maneni ken ka dena dali, ken züngdangba 160, 160. 160. Tenla ka yamai azünger. Kibong tasen tepela tenla, rupees 1 lakh, Mrs. and Engineer Mohammed Ayer Süngratsü, tenla tajung pela shishia agizüker. Sarasademdi. Ozü nüngdak ajak peritsüba, temoatsüba Tsüngrem, alijak sünga, kong yurti oaka, ajunga nung meranga inyaker asoshibo, rongsen peria nai toksa aliba ngudang, O Tsüngrem pelar, ne tenüng tesüngmangtsü asanger. Na temoatsüba Tsüngrem, tanü tashi nung ne chirtem maji mejem yasütat asüba mali, kilembok tajung nung, pei inyaknüba, pei onüla naoba, pei chinüba, kilembok tajung nung pela shishia, O Tsüngrem ne chirtem toktsüba, item ajak ya ne temoatsüba. Lir dang onoki ne nem tenüngsang tulu agütsür, aser onok temulungjangi, aser nai agütsüba rongsen agi na külemtsü tenzükdang, O Kibuba, nai onok ajak mashitetjang. Iba dang alaka nai anogoshi, ne taküm tenla agi, shisatsü nung, tanela nung, shisatsü nung, nai onok moatsü aniba ya asoshi ne nem tenüngsang tulu agütsür. Tershilem nungi tenzüker, temoatsü tenla tapu ajunga, tongtibangsa, kimeri tesüngmangtsü ne temoatsü tenla benba, item ajak ya ngua onoki pela ne nem tenüngsang agütsür. Tenla ajak nai moajang, aser ano meranga inyakba nung onoki melakli, aser maneni na sentsüwangshi asoshi, ne rongsen rizüngdak ayudang moaja, nai amshiang ni ta ne ket nung bendanga yutsü sarasademer, ne mulungsang. Amen. Asenoki tangiba mapang nung asen Mission Director Mister Jungshimanen aser kinungtsü tena ajanga ken ka atenba angashitsü. Sentsüwangshi hon yimti, tepela ken atendak, mangyimjang shimalidak. Tatem maka alidak, Tsüngrem shiraten shidak, kotak lima niyong yar. Kene kotak lia tongtsü, menen lia toktsütsü. Pa tejak angutsü, tepela ken atentsü. O kotak sentsüwangshi alitsü. Akümli khuret ajak, tashidak wara ajak, kotak nungbo malitsü. Ali rongsen benbuba, maka maitsür sensakba, kotak nungbo malitsü. Kene kotak lia tongtsü, menen lia toktsütsü. Pa tejak angutsü, tepela ken atentsü. O kotak sentsüwangshi alitsü. Kene Kibuba tsüngdang, obendang dak nokdaktsü, lalia tashi tima. Teka tazüng aotsü nung, tangsa dang kar kümzükti, hon kurangji angutsü. Kene kotak lia tongtsü, menen lia toktsütsü. Pa tejak angutsü, tepela ken atentsü. O kotak sentsüwangshi alitsü. Pa tejak angutsü, tepela ken atentsü. O kotak sentsüwangshi alitsü. Praise the Lord. Asenok den tang Tsüngrem o bener arutsü, Tsüngrem o tejembir, Reverend Alemwati, Associate Pastor, tangba nem Tsüngrem o jembitsü mapang agütsür. Iba küm tatembangbuba devotional service nung, Tsüngrem o jembitsü maongka angu nung kanga dang pelashishia noktaker. Tanü putu tongtibangsa, asen lima nung Christian den taküm ya repranga aodang, amanga amanga aika pei tamang jenjang tamendakdak makai litetaoba, oda biological Christiantem aika asenoki nguarur. Ya arogo tebilemtsü aser asenok tamangertem Khrista zü nung amangteta lirtemi iba ya kur tulu lir. Iba tsütsü tangatetba nung maneni jembina ait nung tasen, küm tasen tenzüker, anogoshi tasenji asenoki akiner, benpur, kari tasen, alima tasen ka dioner, chiyongtsü tasen ka akiner, yamaji asenok tasen, tasen akina liba. Hao, kar asoshi brand new ji tasen asütsü. Saka kar asoshibo pa second hand ji first aliaka tasen asütsü. Anungji tasen, tasen, tasen ta asenok akineba nüburtem lir. Yamaji Tsüngrem ya tasen taküm ya akiner. Taküm tasenji Tsüngrem tsüngda kanga dang senti. Tamatokba sen 99.91 kechiba bushi. Kanga dang senti. Anungji pai ibaji bushi. Tasen onük temendakdak. Nehemia kaket nungi ni kar züngner. Nehemia 2:17c nungji reprangabang, arung, Jerusalem yimti jaratemji asenoki yanglushidi, ajisüra asenok maksü nung malitsü. Literal translation nung temetetertemi zülua toktsübaji reprangabang, arung, aser asenoki Jerusalem yimti jaraji yangluti ta lir. Yanglushidi ta masü, yangluti ta shia lir. Ajisüra joko asenok maksütsü ka masütsü. Yanglushidi, yangluti ana ya kiyongi tebendang lir. Tanela tsütsü kodang iba ya metemdanga asenoki study südir, asenoka ka mesüra ka nung asenok takümji jajadagi. Tambu asem nungja kodang zünga aodir, yangluti, yangluti ta nenshia shia lir. Jaraji yanglutsü. Ya statement ka lir. Tebilemba ka shidangba masü. Yeremia tejangja yanglushidi ta masü, yanglutsü ta asüba lirba ya. Anungji tuteta sayuba, pointing out, na, Ya tuhi, ya meshidaka tuhi, ta agiteta sayuba. Jangja jangja meteta akümba. Revealing clarity. Ya shidaka, shidaka. Tasen. Ni ya tasen aya. Ta meteta ainba. Nehemiai tebilemba ka mashir. Mesüra masüngdanger. Saka taküm nung mapang talangka sarasadem nung indoker külen, Tsüngremer telangzüba tangatetba nung telemtetba ka sangoktsüba lir. Anungji interpretation ji reprangaba, jaraji yanglutsü lemtetogo, kechiyong aji agi tang asenok maksü nung malija to ta shiba lir. Christian naji, kodang shi Christian südir, biological Christian ka dang südir, telempet Christian ka südir, ibaji Tsüngrem dangbo maksü takümji lir. Tenükbo mapok naji, yamala nisungji, saka majiteter. Kenbo atener naji, sentepibo arur naji, Tsüngrem o jembir naji, tenla tajung agütsür naji, saka pai inyakbaji pai memetet. Ibaji tebilemtsübaji aji lir. Lai tesayubajibo yanglutsü, tetezü, tasen ka indang ashiba asenoki angateter. Saka yangshidi ta masü, yanglushitsü ta masü. Yanglutsü ta süra, keyongi tasen ka. Nehemia jaraji pak toktoka sang ya, temeteter shibaji. Techi nungji benteloka yangluba masü ko. Tsük taotoker tasen amendakba ko ya. Ao, jarajibo yanglu liasü ko, saka raksatsüji. Ajasa raksa rongtoktsüji. Tsük taotoker tasen pak tamneta atuba lir. Anungji yanglu, pai jara yanglu. Anungji iba yangluba nungji reprangdanga bang, kari ka raksar yanglushiba indang masü. Asenok kari ka raksa nung aji repairing aser, aibenaji asenoki revival nung asenok taküm yanglushidi, yanglushidi ta ayongzükba ya mesüka lir. Saka shitakba taküm nung tekümtet temendakdakji meliabang yanglushiba yanglushitsü, majungtsü. Kümshi revival arutsü, yanglushitsü, majungtsü. Kechiba temendakdak, pa tasen poktetba nungji mali. Yangludi ta asüba nungdo azünga mali. Saka lai tesayuba nungbo, taküm temelenshi ka atemabo, yanglushidi ta masü, yanglutsü, yangludi ta asübajiang, shitakba tamang temendakdak kimongji ta ashir. Aser kechiba nenoki kü dang Kibuba, Kibuba ta ajar, saka ni ashiba meinyaker? Na Luk 6:46 nung aji shia lir to. Kibuba, Kibuba ta ajaka kotaki maotsü ko. Iba lai yangi ashibaji taküm tasen ka akümba. Majangshi. Taküm tasen ka poktetba. Majangshi. Christian kibong nung ainba takümtem tebilemtsü tulutibaji aji lir tanü. Koda masür, kechiang masür. Anungji Luk 6:46 nung ashiba ya, Kibuba, Kibuba ta ashiba ya, pai iba to shia aru külenang, iba sülen ya Yisui lungma nung amendaker taküm aintsü indang shia lir. Chichiba taküm ka temulung meyipogo ta asüba. Ketsü ya pong aji liasü. onok lanua, aser ponglang moko sali, yangko tulu yaji. Saka kodang asen lenir, aser Reverend Rikem, kidangi arur külen ketsü counseling agi, lai raki tesüngmangtsü tua aliba, chiyongtsüji taya dangtet, pa nenung jagi indokbaji, kodanga medangshi aser la taküm Khrista nung ainbaji ni ajiteta liasü. Tamang tamendakba, tangatetba, melira, lokti nung, arogo nung, tebilemtsü jenti benarutsü. Kechiyong, temenen kodanga repairing masür. Temenen ya na, tianutem repairing masür ode. Temenenjibo kayongi leptoka indoker. Tebendang jajago. Temenenjibo kayongi raktoka indoker. Repairing süraba na, tanaba nanu raksa jaja. Tasen ka nüngdaker. Tetezü taküm tasen ka agi melener. Anungji, osang tajungji tetsübutsü ka angshiba agi, tetsübu agi amangdangji emotional agi tatsüka odang saka, shitakba pa taküm nung, Tsüngrem o agi temendakdak meyanglu nungji, lung tazükdak yanglu maka nungji, samawa di. Temenen tanela tenet talila nyaru merük merük anguji to. Sanükeri sayutsü ngidang melenshitsüla ta shiba. Seminar balala nung, sentong balala nung taküm yanglushiti, mesüra yanglushiti ta yongzüba, aja tajung. Saka taküm tasen poktetba indang masü, ibaji. Saka taküm tasen pokteter külen ang, item otem jagi pa taküm nung tanela süngjangtem, meini alibatem, aintsütema, arungja, na temeimji tera tuluba kümangja, na yimjungbaji tera tuluba kümangja ta ajungshia aoba dang, yanglungshia, yanglungshia aoba. Saka pa taküm nung, iba tasen poktetba takümji mali, ibaji tenzüka aorama. Watiano, arogo nung, lokti aika mashileni aotsü. Lai tesayuba ojang taroktibaji, kechi ta süra, taküm tasen poktetbaji lir, anungji Christian taküm nung yanglushiba, aser tasen poktetba ojang ana ya benteta angateta, taküm liba lirur nung asenok Christian taküm nungji jajatsü angazüktsüla. Yanglushiba jagi, liba liru kenbo melenshitsü akok, jakla kenbo melenshitsü akok, saka oda oda ano atsüngzüka aotsü akok. Saka kodang tasen poktet asüri, iba yabo, chija Khrista agizüker külen, pai pa taküm nung, Yisu Khrista süngra apur külen jajadang, Yisu Khristai pai anirji taküm nung pokteter dang. Anungji nisung kar Khrista nung lira, paji tasen poktetba. Tejemba süogo, ajang tasenbaji arogo. Tasen yanglulokba ta maliogo. Tasen poktetba. Anungji iba yabo, Tsüngremer ain temulung meyipdaktsüba tamang mapa ren agi, nisung ka kayongi temulung meyipdaktsüba. Kechiyong, iba taküm nakji, Tsüngremji tena lir, Tanelaji tena lir, Tanela tena liba jagi, anogoshi pa takümji tasen shisatsü angateta poktetdaktsür. Iba kimongji maka aika lir jang. Tamangertem, temulung meyipang, tangshila to, laishiba nung. Saka tasen poktettsüla ta shisang to. Anungji Nikodema, paji tesüngmangtsü tesayur tajung. Saka Yisui tasen poktettsü indang ashi to, na tanaben süang. Shi nisung asünungji mangateta de. Shi nisungi Tanela oji mangateterji to. Pai tasen poktetbaji mangatetaji. Koda sür, koda sür. Rashid na kolok jagi. Koshi nai ka asüngdang adi. Saka Yisu Khrista zümbong ni shidi ja, tzü aser tanela nung asotsüla ja, tasen poktettsüla ja ta ashiba ja. Anungji tasen asoba mesüra poktetbaji Tanela Temeshi mapa. Yani Tsüngrem mapa masü. Adianu, Christian aja asenok, Christian sür ne taküm nung Tanelai kü nem tangatetba ya agütsü ja, ya agütsü ja ta experience lir. Sentep pei aotsü ajak inyaktsü saka kecha taküm nung tasen poktetba mali. Question mark tulutibaji, na yalungshiba yalungshir, kümshia revival aruji yalungshiba yalungshir. Kimongji meyangbo, majung. Anungji bilemba nung, jembiba nung, anguba ajak nungji, alima yimya nungji atsüdaktsür aser jajar alir. Aser lokti nung, arogo nung, kecha kibong den tebilemtsü aika benarutsür. Anungji, iba jenjangji, na kong lir, ni kong lir, asenok ana tete bilemdangtsüla, shinga temeshiba melika, asenok ajak shi tashi mai bener jajar. Saka, kodang kü süngra anüknüker, arungja abongja ta Yisu Khrista ashibaji, eija ta aser, nütsüng süba tangatetba nung, pa den nütsüng kümti ta aser, tashi angaraba. Alini tuja arungja, alini otija arungja ta pa yanir to. Tanela sempet ya na, ya sempet ka ya, spiritual gift ya. Saka Christian ajungai kodang Tsüngremi agütsüba tanela tejangji pa dak indir, ne mind ji Tsüngremer mind asünung, ne mind aser Tsüngremer mind ji pa tadang süngdaktepa lirji, Tsüngremi bilemba nai angateter, na dang ashir, nai aji meteter. Tanela kabaji aji aja adianutem. Amanga amanga tanela jembiba meteter. Christian life ija maintain mesüteter. Temulung janga junga nung, ne tebilembaji kong lir. Anungji, iba temendakdakji, tasen poktetba, ibaji jangjatsü kanga dang tongtibang lir. Christian nung yanglushitsü, mesüra yangluti ta asütsüla. Saka koba ojang yanglushiti ta lir ibaji indoktsüla. Shiti, shiti ta asübaji asenoki mapa yutsüla. Taküm nung joko temenen rebring masüji, pak tanang leptaka yongdoker, asenok taküm tiak leni aotsübaji kanga dang tongtibang lir. Tejangja yangluogo ni, yanglutetogo ni, ni atemba ken matener, ni ajiba machir, ni kaket azüngba mazünger, joko ni yanglushiogo. Asübaji kanga dang tongtibang lir adianutem. Temulung meyiptsü indang jembiba ya na kanga dang anütsü asü. Christian tasem taküm ka indang jembitsüba ya, angatsüba ya kecha jangtemtsübo masü amai. Saka iba ya osa tongtibangtiba lir. Mojingi iba ya minyakdaktsüner. Aiben evangelism program nung pai nokdanger. Aser aiben na temulung meyiptsü nung pai nokdangtsü. Aiben na taküm lenmang nung jajatsü pai nokdang ayutsü. Kechiba ne dak Yisu Khrista dak depend asüba shisatsü tasen poktetbaji melira, ne sasa takinadang, ne mulung decision agitsü, na koda masü dang, ni koda masü dang, Yisu bushitsü. Adianu yamaji mamang lija asenok. Chija dang amangdi. Chija dang amangdi. Asen temulung meyipa jenjangji yamaji tejangja asütsüla. Ane koshi, tanelai jembiba agi tasen, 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 keyonga tanela lesson pokteta alitsü koda jangtemtsü. Kecha tetsübu mali ado. Koa kodang iba la takümji nai meteta kümdir, aliba nung shisa kulu kecha mali ako adianu. Paul-i, tia ajak nung tenüngsang agüjang ta asüba ya, meimchir kolong agiba makokjako. Nai meinyang nung nai inyaka ta, nai mashi nung nai shiko ta, tiyazü kulagi na neden jembidang maremtsü nung. Anungji Yisu Khristai, parnoki yamai kü dak züka merishia ni toksaka, parnoki kechi inyaker, parnoki memeteta ja, Kibuba, parnok tai tokang ta shiba ya na, tekümtet kimong tamendakdak alirtem yang shitettsü. Aji milarbang, nisung nungi poktet masü. Ni yimkümer. Ni ya tasu shitak nungi aruba ta noksa to. Meimlaba, meimlaba aika asenok nung ataloker. Ya kechi? Anungji asenok taküm küm tenzüka aotsüba ya, Tsüngrem dang step balaka nung tenzüktsübaji kanga dang nüngdaka lir. Mepishitsübaji. Anungji Laishiba nung tatsük mesüra temokong telempet liang ta shia malio. Jungkai tok nung na asenoki teti ajanga asem tesürbong nung Laodikea nunger dang, ai, nenok tatsük mesüra tatsük telempet telija ta shiba ya. Ya, lendongbaji ya. Telempet takümbaji lendong. Arogo nung itemji lendong. Temenen jangkurtem parnok. Itemji meraktettsüla. Asenoka Tsüngrem dak amangerabang, Tsüngremi jembiba angashia, oda pongmang nung saka, mesüra bang inyayim kar nung saka, mesüra bang Tsüngrem den ne mai nung jembiba saka, angateta, angateta litsübaji koda jangtemtsü. Sarasademdanger, aser aodang tudaser, aser modaktsür. Langka bilemdanger, aji oner ta aser, aji aor, saka aji teinyak ta aser ashir Tsüngremi. Asenok arasentsür, ani aruba telok asünungji, aiben asenok tangar dak tebinsa adoker. Asen sasa asen tamang nung ayintsüba asü. Tangar dak tebin aser. Tangar den sarasadema aobaji tajung. Saka asen tamanger samang asenoka asen den Tsüngremi jembibaji jangja angatetba alitsüla. Tasen poktepa purtem dak aji lir. Tanü bank-i tokong ta sen agizükner. Aser kidang, aji bilema lidang, bank shibang lir tutuko ta sü. Kidang, ni balaka special gift mali kü dak. Aser kü den jembi aruba ni mangashir. Saka mai nungji aita shi. Saka ni senji nüngdakerji to tuko di. Shitakba bank ji shibang liasü. Ni calendar kechi kecha merpang, oda kü dang yimya shi. Anungji ni Tsüngrem dang tai nangzük, bank telung nungji. Oba, ni aiben noko, nai ta shiba manga. Ni ama jok nung bilemer ya. Ta aser, Tsüngrem tenüngsang asen tebu magizük naji, ala shija kidangi mi. Yamaji aiben, shianger kidangi aodang, sarasademtsür aodang, inyayim balala nung jajadang, Tsüngremi jembi jaja. Ne mainji, kü mainji, pa den tak ta sangdakba lir sang do. Tanela nung, shisatsü nung, paji mesükba sang do asenok, shi nung masü. Anungji Tsüngrem denji asenoki pak tanang, nang sangdakba lidir, light intsü sangdakba lidir, jangoba ama. Asenok taküm aji meyangluter koda. Langka nung shortage liabang light pik, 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 pik ta. Bulb-a fuse aser dong. Asen takümji aiben yamaji shitak maliba jagi takümji fuse aser. Anungji asenokji tejangja asütsüla. Tanaben asotsüla. Tejangja asütsüla. Aser iba tangatetba nungji asenok taküm küm ya tenzüktsübaji aji kanga dang ni ajungshir. Temulung tsüntsü tasen akümba agi, nenok melenshangma, melenshang ta masü ozüng ama agütsü, saka melenshangma ta sü. Tsüngremi temulung meyiptsü ya na, tajari invite asür. Ne indang freedom of will ji ne mulung asünungji, nai decision agitsü, nai majung agir ne mulung, ajung agir ne mulung. Anungji tajung ka akümtsü invitation asür pai. Aya, arungma, yalungshiangma, yamaji sani ta laishiba nungji zülua lir. Aji masü asenokbo, na kodaki wang, na mulung meyong na pai lembangtsüla to. Saka pai ibaji tetia Taochi temeim agi asenok ajar. Adianu iba küm tenzükdang, na shitakba temendakdak, ni shitakba temendakdak, tanela nung bushitsübaji kanga dang tongtibang lir. Original taküm ka tanela nung asenok nokdaktsübaji kanga dang tongtibang lir. Ajaki tasen akiner, tasenji second hand masü. Adianu Khristai agizükba takümji second hand taküm ka masü. Khristai tasen akiner. Na training tep ana nung jaja, ka nung jaja liasü. Saka aji toktsür ka nung jaja, iba jaja tasen poktepaji. Ka nungji yang osa jajaba masü ji. Saka keyongi taoba to pak ta toktsür tasen nungji shitakba Khrista denji taküm tasenji jajaba. Aser iba jagi kanga dang asenok anünga lir. Asenoki ibaji kanga dang nendaka bushitsübaji kanga dang nokdaker. Adianu Khristai yangluba taküm asenoki bushidi. Taküm ya asenoki küm tenzüka aodang, tapu aika angashir, küm yamaji asü, yamaji asü ta. Ajakji asenok asoshi taküm dangtsü. Tetsübu agi masü. Tsübu süta Tsüngrem alima shisatsü tsübuba yagi Tsüngrem makülemtsü saka tangatetba agi Tsüngrem dak asenok tamang amendaker sarasadema asenoki iba küm tenzüktsüla. Tasen, tasen, ano koshi, tanelai tasen nisung agütsüba, tanelai tangatetba tasen agütsüba, iba nungji jajatsü ni ayongzüker. Aser iba tangatetba nung asenok ajak ano koshi taküm lianga aodangji tasen ka pokteli, iba jagi ano tayongzükba tulu ka agütsüli, tasen ka pokteli, iba jagi jenjang ka tuluba tuluba tuli ta asenok alitsüba nema, Tsüngremi mezüngba step ji na taküm tasen poktepa nung liang. Na tasen poktepa mijangjara, jangjatsü tenzüka. Aser aji sürabang na Khristanlai kecha tetsübutsü maliang. Saka na ibaji mijangjara na kanga dang timtima nai Tsüngrem amangtsü. Na kanga dang shisa bula Tsüngrem amangtsü. Aser iba jagi na tebilemtsü dang asütsü. Amangba jagi tebilemtsü dang asütsü. Anungji arungma, iba küm asenoki tenzüka aodang, yaküm dang nungi taküm tajungba, asenok tamendakdak tejangja bushir. Asenoki takümji yanglushia, yangluloka, tejakleni aotsü asoshi, iba tayongzükba o asenok den maneni lemsateper, tangashir ajak maneni moajang. Khrista dak tasen poktetba nung jajatsü asen sanüker ajanga, iba sendeba lira ajak ayongzük nung kanga dang pelaba metetdaktsür, Tsüngremi ano pa taküm aser pa wadang kibong maneni moajangma. Tanü iba tekülem nung shilem agir ajak dang kanga dang pelaba metetdaktsür, sentong balala ajanga, Tsüngremi asenok moatsüogo, tesenteper ajak moajang, ano iba den süngdi kongru ajanga, iba tekülem ki sübutsü junga yangluba, ano iba den ki tema telung merüker shirnoki nüburtem jangartema mendaktsütsü asoshi merük merüka yanglua yutsür parnok taküm ajak maneni parnok ministry moajangma. Asenoki iba tekülem tatem küma ken ka tendi, ken züngdangba 101, iba ken ya tener külen asen music director ajanga tekülem shibanga sarasadema tembangtsü mepishia atar. Lapokra asenok ajak külemi noktaker tendi. Sarasademer, kotak nung aliba Oba, onok temenenpur, oda tesembatsü taküm kaka saka, ne chir Yisu Khrista, aser Kibuba, ne taochi ajanga nai onok kümzük. Aser iba ne chir Yisu Khrista ajanga taküm tekümtet nai onok nem agütsü. Taküm tasen ka nai agütsü. Kibuba o iba tesüngmangtsü taküm o tanü onok nem angatetdaktsü nung, ne nem tenüngsang agütsür. Taküm tasen ka ama Kibuba onoki tejinba ajak toktsür. Kibuba ne tsüngsü nung jajatsü, nai mulungba ama jajatsü, ne o nung amendaker jajaba taküm asütsü. O Tsüngrem nai ne o ajanga onok den jembi nung, ne nem tenüngsang agütsür. Aser yamaji Oba onok anogoshia iba o ajanga, onok jajaba nung, onok inyakba nung, onok aliba nung, Kibuba taküm tasen kaka ama onoki inyaktsü, aotsü, jembitsü, nai onok den jembiang ta. Tang onok senshia lidang, Kibuba ne taochi nung onok ajak lidang ta Yisu tenüng nung sarasademer, ne mulungsang.